Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Ja. Isiginnaassagut. Hej. Nalunaaqutaq qassinngorpatoq? Ui. Tallimanngorpa. Ja. Nå. Arraa, orlorujussuangajappoq. Qungasequtigiaqqilaassavara. Ja. Nå, ullumikkut eqqissiivilluta maaneerujussaagut Kajulu. Kulu aataa ikioriartoramiuk. Aataakkunni. Assaa, januaari naaleriikatappoq. Qaammat naalerpoq. Aqagu. Aqagu 31. Taava ullut marluk qaangiuppata februar aallartissaaq. Oqassaanga? Uanga qaammatiga. Inullu. Inueqqamavisiuk? Ilaa. Uagut ullut pingasut inullu nikingavugut. Inuk inuuissioreeraangat uanga inuuissiortarpunga. Ja. Januaarinnguaq. Silarluttaqattaarluta, susoqaqattaarluni assigiinngitsunik. Ii, mitaartoqarnikuuvoq aamma qaammat aallartilaarnerani ilaa. Tassa aamma taanna sammilaartussaavarput. Immaqa oqariiginnaruma nutaarsiassaqarumaarpugut. Ja. Isabellalu nutaarsiassamik aallakaatitassamik takutitaqarumaarpugut ugguuna. Kisianni aamma ila januaarimi pisoqarnermut aamma nutaanik assigiinngitsunik sammisaqarnikuulluta. Taamaammat aamma assigiinngitsunik takutitaqalaarumaarpugut januaarimi uani sulerisimanerluta. Taava nutaarsiassaqarumaarpoq aammalu ilanngutassiat sanareernikuusagut, immiutereernikuusagut, takoreernikuusasi eqikkarlugit, naatsukullaliorlugit takujumaarpasi suut sammisimanerigut januaarimi. Ja, taamatut. Ja, ila erininaq. Nuannersoruna aamma kingumut takusaqaqqilaarluni. Aa, imatummaa misigisaqarnikuuvugut. Ila. Illit januaarimi imaluunniit ukiortaami susoqarsimaneranik suut qujamasuutigaagit? Aa, qatanngutit eqqarilernikuullugu. Kuluk. Ila. Ii, paasisinnaavakkit. Kulummaat tikinnikuugami Kajup qatanngutaa. Ila. Aa, qinngasaarilaartarluni, uumigilaartarlusi. Kisianni utoqqatsertarpusi. Ila. Aammami qatanngutigiulluni tassa nalinginnaasarnermut ila tamanna. Uanga qatannguteqarpunga. Pingasut. Taava uanga angajullersaallunga. Ja? Ilissi qatannguteqarpisi? Aamma uumigilaartarpisigit? Taama utoqqatsertarlusi? Ila. Kisianni uumigigaanni imaannartarpoq uatsilaaq utoqqatserumaarpoq. Soorlu aamma ilissi kingullermi aamma taanna takusaqarfigilaarparput. Isileriallarama uumigeerujoortusi. Taamaallunga. Nå. Nuanneq eqqaasaqalaarluni pereernikunik. Taamaammat nutaarsiassaq ilanngutassiallu allat samminikuusagut takuinnassavagut. Ila, takuinnariartigit. Umimmak nammannikuuara. Oo. 7 kilometer. Oo. Kaa. Taava qasusimassaasi? Qasunarsimassaaq? Unittarpugut. Pausilaarlusi. Eqqissimaalaaq qasuersaalaarlusi. Aamma 1 minut, 2 minut, 1 minut 50 sekund. Taakkuarlu. Taava apuutipallaniassagassi? Suu. Suu. Taavami nunami suna uumasuni anginerpa? Nunami atagu quppernallamikkami. Aana. Nunami anginerpaavoq nagguaatsoq. Ja, taanna 3 meteri sinnerlugu angitigilersinnaasarpoq. 6 tonsillu missaani oqimaatsigilersinnaasarlutik. Assigiinnarpaat biilit sisamat oqimaassusaat. Ja. Pisiniarfik talittarfiup eqqaaniippoq. Ullumikkut ulapputtorsuupput, tassami umiarsuaq nioqqutissanik usisoq isortumut tikissimammat. Nioqqutissat illoqarfissuarmiik pisarpaat, taavalu Danmarkimiik illoqarfissuarmut tikittarlutik. Ukiukkut kangerluk sikugaangat umiarsuaq nioqqutissanik usisoq isortumut tikissinnaajunnaartarpoq. Taava pisiniarfimmiittut quersuarmiittullu naammagiinnartariaqartarpaat. Misililerpugut. Misililerpugut. Aan? Ja. En, to, tre, nu. Uanga imaalillerpara. Takoqqaarlugu. Aat. Ja. Oj. Oh my God. Uunarpa? Ajunngila? Ajunngilaq. Assaaneruva ila? Igaffatta imaattoq ajunngilaq. Ila. Igaffik ajunngilatit. Torrallaavutit igaffik. Igaffik. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja. Nå, Kalaaliaraq Newsimi sammisassagut assigiinngitsorpaaluupput. Uani qaammammi tassa januaarimi susoqarpa? Illit eqqaamaviuk? Susoqarpa? Naluara mitaartoqarnersoq januaarimi. Ja, januaarimi mitaartoqarpoq. Tassa januaarip arfernganni mitaartoqarpoq. Tassa aamma taanna iserfiginerulaartussaavarput. Kisianni aamma oqassaanga. Ukiortaaq. Ukiutoqareernikuulluni januaarinngorpoq, ukiortaaq 2023-nngorluni. Ukiortaami pilluarit. Oj. Ilissilu tamassi ukiortaami pilluarit. Pilluarit. Yay! Tassa mitaartut januaarip arfernganni pivoq. Illit mitaarpit? Aa, kai. Unnia mitaartorparpissuusimasut. Illit mitaartorpassuit takuit? Ja. Aa, sumi? Katuap eqqaani. Aa, Katuap eqqaani. Aamma arlaanni sumi tamaani. Ja. Inuppassuit mitaartut sumi tamaaniillutik. Malersuisoqarta. Atagu asseq mitaartutit takulaariartigu. God. Suunuku atisat atorisi taakkua, ilai naaviuppullappasittoq. Ja. Tissinat taakkulli aasiit. Nuanneq, aamma sila taalaarami. Ja. Ersinalaarpa mitaartut allat takullugit? Aa. Oo. Ilai soqarpat allat takusatit mitaartut? Nipaataasun aamma ilaisa allaasuusaarpat. Aa, nivaata allaasuusaaqattaarlutillu. Qanorlimi aamma ila Soorlu allaasuusaarlutik. Ja. Uanga marluk allaasuusaarlutik. Aja. Nå, kisianni aamma nalunngisaqarpunga mitaarnikoq. Maria Katrine pingasunik ukiulik. Mitaarsimagami Qeqertarsuarmi. Atagu taanna takusaqarfigilaariartigu. Hej. Hej. Aallartippugut. Aa. Qanormaa ateqarpit? Maria Katrine Lukas. Qassinik ukioqarpit? Qassinik immaqa ukioqalernikuuit? Pingasut. Aa, pingasut. Sunikuusut immaqa? Mitaarnikuusut. Mitaarnikuusut. Qanoq mitaarpit? Qitillu. Uja. Ujallit. Taava tunisitaqattaartunga. Taava ilupaqqaartuarmik taavilla. Qanoq ittunik immaqa atisaqarpit? Aamma itamaaqqusisi aamma ningami ilagivaat. Taava nujattaavatsiu. Mitaartunik allanik takusaqarpit? Qanoq ittunik taakku atisaqarpat? Aamma aappaluttoq. Taava imaattoq. Ima. Taava sunik tunisittarpit? Mama kuloqarpattuaq. Aamma suut? Aamma. Aamma. Suna? Mikineraq takugakkit taava allaasumik imaattumik taava una. Aamma atuara aamma kuupi. Aa. Suna taava aamma apeqqutigitit? Taava ilakka uku, ajavava taakku magivakkaavava. Mitaaravimmi suna paariviuk? Ajaappi. Ajaappiami sutarpit? No. Toqqisaqarpit? Aa. Mitaarneq qanoq ippa? Nuann'. Mitaaqqikkusussuit? Meeqqat, bye. Bye. Bye, meeqqat. Aa, inequnaq Maria Katrine Arannguaq. Pingasunik ukiulik. Mitaallaqqippalunngaaramilu. Imaallaat Qeqertarsuarmiittut aamma takusaqarfigilaarpugut. Unnia aamma umiarsuit marluk aporsimasut. Tusarpigit? Aatsaat tusarpara. Aa. Maniitsup avataatunginnguani aporsimagamik. Ila qanormita ippa umiarsuarmiilluni tupannaruna? Illit sussagaluarpit? Tupassaanga. Ia. Taavami arlaat sianerfigipallassagaluarukku, kina sianerfigissagaluarpiuk? Anaanaga. Uanga aamma ataataga. Imaluunniit arlaat qanigisaq. Tigunngikkuniuk arlaat qanigisara tullia sianerfipallassinnaalluni. Kammalaatiga imaluunniit arlaat. Ja. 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 Aa, kisianni inuuneq ajoqusertoqarsimanngilaq. Unnuk kulturisiorfik. 21-ani taanna pivoq. Illit suliffeqarfinni alakkaasaqattaarpit? Naa. Naa. Unnuk kulturisiorfimmi, tassa 21, januaari 21-ani pivoq. Tassani periarfissaanikuuvoq suliffeqarfippassuit alakkarsinnaanissaat. Ilaatigut qatserisarfik, politeeqarfik, KNR-i, imaluunniit sorpassuit pisiniarfiit imaluunniit suliffiit, nakorsiartarfiit. Ja. Periarfissaallutik alakkarneqarsinnaanissaanut. Ja. Eqqaasaqarpit? Nå, isumaqarlunga eqqaasaqarpasittutit. Illimmi anaanat politiiva? Alakkarpiuk aamma? Aa. Ai. Nuanneq. Politeeqarfik qanormi aamma pissanganaq ilaa takullugu. Paapoorrat. Soorlu biiligut ikittaarujoortut. Nå. Taava ingerlaqqissaaq massakkut aamma allamut. Tassa una nutaarsiassaq nuannersoq. Tassa filmeq Naatsukullaliaq Ivalu nersornaasigaanissaminut qinigassanngortinneqarpoq. Januaarip 24-ani aatsaat filmeq Naatsukullaliaq inuttaasup Miila ilaalu naammassinera aatsaat tamakkiisumik isiginnaarsimavaat. Tassa 24-ani. Tassanilu katerusimaarput, pissangallutik utaqqillutik kikkut ingerlaqqissanersut. Tassami ingerlaqqittut Los Angelesimut ingerlaqqittussaagamik, martsip 12-aani kikkut Oscarinnannersut malinnaavigineqarsinnaalluni. Atagu taanna pissanganerat takusaqarfigilaartigu. Ivalu. And the red suitcase. Up now, the nominees for Best Animated Short Film. The Boy, the Mole, the Fox and the Horse. The Flying Sailor. Ice Merchants. Ai. Ila illit sussagaluarpit, massakkut ila filmiliortippugut ugguuna fjernsynimiilluta. Illit sussagaluarpit ima Oscarinnanniuttunik peqataariasaartuuguit? Uanga. Los Angelesimi. Soorlu imaattuuvoq. Filmit silarsuaat. Ilisimasaqarfigivallaanngilaq. Okay. Kisianni qanoq tupinnaq. Tassa Miila qulingiluanik ukioqarpoq, filmiliaritittarpoq, kalaaleq Danmarkimi najugalik. Tuluttut assigiinngitsutigut ila oqaatsit tassa taakku atorneqartarput tuluttut qallunaatut kalaallisullu, filmit silarsuaanni uani Miila ilaaffigisaani. Angisoorujorujorujussuuvoq. Tassa Los Angelesimukassaapput Oscarinnanniullutik nunarsuarmioqatigiinnut ilanngullutik. Taamaattumik angisoorujorujorujussuuvoq tupinnartupilussuulluni. Erineq takunissaa. Illit aamma takorusuppiuk? Filmi. Ila qaqugumitta saqqummiussava? Ila. Taava aamma allarluinnarmik pisoqarnikuuvoq. Oqassaanga? Ooqattaaserluni sisorartartoq Ukaleq Slettemark 21-nik ukiulik Tysklandimi World Cupernermi sisamariaq uniunngivissimavoq. Tassa sisoraatigaluni World Cupersimapput aallaasarlutik seqqortarluni eqqugassaqarsimagami taamatut. Taava uniunngivissimallugu sisamariaq. Wow. Ila ingasak. Taava ingerlaqqissaaq inersimasunut unammilluni februarimi Nunarsuarmi pissartanngorniuteqataalluni. Ila assa. Illit sussagaluarpit takisoorujorujussuarmik taamatut ataarlutit, sisorarlutit, misigisuugukku? Nuannaassaaq. Ila. Qanormi ila sakkortoq nukippassuit atorlugit. Taamaattumik sungiusartarsimassapput, sungiusangaatsiarlutik. Taava taanna, ila ukalersilaata maak. Tassa una naggasiutigalugu oqaatigilaassavara. Martimi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniuteqataassaaq. Kiisalu toqqaannartumik KNR-ikkut aallakaatinneqarumaarluni. Martimi. Uu, pissanganaq. Uanga takorusuuippara. Ilami tamakkununnga malinnaanikuunngilanga kisianni takorusussinnaallunga. Assoruttut. Nå. Assaa nutaarsiassarpassuit. Ila uku nutaarsiassat tassa naammapput, piareerput. Januaari qujanaq. Bye. Bye. Aa, ka, nuan. Ila. Assigiinngitsorpassuit, pisorpassuit. Taavalu qanormaannaajun niviarsiaqannguaq Maria Katrine. Pingasunik ukiulik. Sunaaffami taartut takusimagai. Taavagooq qitaasartarlutik aamma. Taava illuni iseqattaarsimavoq. Aamma qitaasartarluni nammineq. Mitaartorpassuit takusimallugit. Ija. Inequnaq. Ija, taamatut mitaarlutik. Tung, tung, tung. Ilisarsaajunnaarlutik. Nujaasalersimallunigooq. Tassa oqaluttuarpoq. Nammineerluni mitaarsimalluni qanoq isikkoqarnini oqaluttuarivaa. Taavalu qanoq iseqattaarsimanini aamma oqaluttuaralugu. Ila inequnaq. Ija, mamakujuttorpassuarnik tunisissimalluni. Mamakujupparujunnik. Qanormaa oqartoq. Mamakujupparujunnik. Taamatupajaa. Inequnaq. Nå, kisianni aamma ila tassa januaarimi pisut sammeqqammeriaratsigit. Februaarinnguliivippoq. Januaari qujanaq, ila taama aamma oqarpugut. Januaari qujanaq. Taava februaari qanoq tikilluaqqusinnaavarput. Aap. Kajugooq ilaassavara. Imatut. Ilaarseqataarusukkussi ilaartigu Kaju. Aap. Februaari qasung. Ja, tikilluaqqullugu. Ja, Kaju, illupajuk. Qujan. Taava januaarimut qujanaq. Dejligt. Iluaq. Ja, nå. Ila februaarimimi tassa susaqassava. Anaalerisut ilumut anaalerisoqarumaarpoq. Taanna sammigitigut aamma. Februaarimi anaalerineq aamma sammiumaarparput. Pissanganaq. Qanormi taava naalerisarpat? Ila. Kisianni taanna nalunngilarput. Ja. Nå. Torrak. Februarimi takuliivippugut. Aat, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialerpoq. Februarimi takuliu.